Salem Xelwi, ruḥ di lehna, timlilit yid-k neɣ gar-aneɣ yid-k azgen n tsaɛet, d-uɣaleḍ ɣur-neɣ ɣef 11 d uzgen, deg uzwel n uɣmis n 12, 11 rrant-id fell-as 3 n ddqayeq, lawan-agi kan, daki ɣur-neɣ ɣef lmujin n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Axir merra fell-awen kenwi d-yernan lawan-agi ɣur-neɣ, nessaram ad teddum akka yid-neɣ alammi d ttnaṣfa n wass, kenwi yesɛan iseqsiyen deg uḥric n ddin, tadwilt tacerɛit yid-wen alammi d ttnaṣfa n wass, ass-agi d win d-yerren ɣef iseqsiyen-nwen deg uḥric-agi n ddin, Ccix Burbiya Ɛebderreḥman. Ulac 26 22 90 41, ulac 26 22 90 44. Ad nruḥ srid, ad neṭṭef asiwel n Naɛima. Naɛima, ṣbaḥ lxir. Axir, madame. Axir d rrbeḥ, seqsi-m a weltma. Bɣiɣ kan ad m-d-iniɣ. Atan aseggas-agi ssawleɣ, ur cfiɣ ara ma s Ccix Buyezɣi neɣ s Ccix Burbiya, f yiwet n temsalt akkenni. Ad n-tesmektiḍ a Naɛima? Donc, iǧaweb-iyi-d, nekk zewǧeɣ s warraw-iw, aql-i 20 n ssna-yagi-nni. Imawlan-iw ur yi-ttlaɛin ara. Atmaten-iw kif kif, llan sin d lɛali-sen, wiyaḍ kan akkagi, imawlan-iw ulac acu xeddmen, bac ad sen-inin tagi d weltma-twen tameqqrant, ilaq ad tt-tlaɛim. Ma yecfa ccix-agi, ur cfiɣ ara neɣ Ccix Burbiya, netta d-yerran ɣef, ma d netta neɣ d Ccix Buyezɣi. Ccix Burbiya. Necfa, necfa ɣef useqsi-agi. Ur cfiɣ ara ma tecfiḍ ɣef useqsi-agi a ccix. Necfa fell-as. Alors, ruḥen-d i lɛid-nni tamecṭuḥt, ruḥen-d tameddit, yewwi-ten-id gma akked teslit-nneɣ. Dqiqa kan. Dqiqa, ur yi-fkan ara akk, meḥsub, l'occasion ad nehder ɣef temsalt-nni, neɣ ils vont s'excuser, neɣ acu, ayɣer akka i yi-rran deg idis. Tfehmeḍ? Ur yi-fkan ara akk l'occasion, mbeɛd lɛid tameqqrant, ulac asiwel, ulac ṛṛḥil, ulac walu, walu, walu. Ur yi-d-tessawal yemma, ur yi-d-yessawal baba, ur ttḥewwisen ara akk fell-i akk. Ad s-tiniḍ nɣiɣ tamgerḍt. Helkeɣ akkagi, argaz-iw yenna-d, lukan ad truḥeḍ, nniɣ-as lukan ad ruḥeɣ, amek gma akked weltma wwin-ten i leɣlaṭ. Yiwen ur d-yesteqsay ara fell-i, nekk akk d tameqqrant, rebbaɣ-ten-id, ṣerfeɣ fell-asen, xedmeɣ fell-asen. Incroyable, incroyable. Ur ẓriɣ ara belli ma kapḍeɣ 50 sna tbeddel fell-i ddunit. Saḥit a ccix. Tanemmirt a Naɛima, tanemmirt, ruḥ di lehna, ar deqqal ad tesleḍ tiririt ɣef useqsi-agi-inem. Ad neṭṭef asiwel nniḍen si Micli, anwa i yellan yid-neɣ? Ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir a weltma. Axir a weltma. Ça va? Lḥemdullah, lwat fell-awen, aseqsi-m a weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Nekkini tamenzut n watmaten-iw, umbeɛd ḥebsen-iyi-d baba d yemma zik di lakul. Umbeɛd nekkini d rebɛa n watmaten. Mbeɛd taggara-agi ɛaceɣ tmermid, ɛaceɣ ma helkeɣ tmermida, ddunit akk tmermid, ṣafi aṭas n leḥwayeǧ i ixuṣṣen di ddunit. Umbeɛd qqareɣ-as, kullfeɣ-as Rebbi, baba d yemma i d-yestaxren si lakul. Est-ce que sɛiɣ latem xaṭer baba yemmut? Xlaṣ, kullfeɣ-as Rebbi, netta i d-iḥebsen, netta i iḥebsen, ḥebseɣ-as ccahada, ur tecfiɛ ara deg-s. Tagi d-qqareɣ. S walu wis sin, selleɣ akkagi i ladan n lfaǧer. Selleɣ-as, qqareɣ-as ad iɛiwed ad kkreɣ ad ẓalleɣ. Des fois akkagi tettawi-yi tiṭ-iw. Ma sɛiɣ latem neɣ ala? Ilaq ad kkreɣ deg ladan amezwaru, mbeɛd tettawi-yi tiṭ-iw wis sin-nni, ma ay adan tettawi-yi tiṭ-iw. Alamma 6:15 akken ad d-faqeɣ. Tanemmirt a weltma, fehmeɣ-d iseqsiyen-im, ɣer deqqal ad tesɛuḍ tiririt ɣef useqsi-agi. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Aseqsi nniḍen, asiwel nniḍen, dima ɣer 026 22 90 41 44. Nasira, ṣbaḥ lxir. Nasira. Allô. Axir a weltma. Axir. Seqsi a weltma. Mselxir, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Aql-ikem srid ak ccix. Nniɣ-am Rebbi, ma lḥukm lɛebd, yeɛni tacmat ɣef albaɛḍ, anta ulac-it? Netta di lḥebs, 15 n snin ḥekmen, belli tleḥḥu deg yir abrid, txeddem iḥeckulen, gar medden akk yefḍeḥ-itt irkelli, nettat d lekdeb. Acu lḥukm lɛebd ixedmen akka-gini, parce que ɛuhdeɣ Rebbi ur tettuɣaleɣ ni walu, parce que yexdem-iyi lefḍiḥa tameqqrant gar medden. D acu lḥukm lɛebd ad yerren akka tacmat ɣef albaɛḍ? Tanemmirt a Nasira. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Nura, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Axir yerbeḥ a weltma. Ad s-iniɣ axir i Ccix Burdi, azul d ameqqran. Ṣṣeḥḥa, imi d-ijehel-d ccix-iw. Kem-iɛezz Rebbi. Allah ibarek. Kem-iḥfeḍ Rebbi, incallah. Seqsiɣ kan a ccix akini ɣef ṭaharat lǧanaba. Est-ce que tzemreḍ ad txedmeḍ, ad tṣebbeṛ kan aqerru-k, nekk ma ddewceɣ s wayed ccetwa, yerna ad ttṛebbiɣ des fois ttɣawaleɣ, est-ce que maɛlic ma ṣebbeṛ kan aqerru-k? Aseqsi wis sin nniḍen, est-ce que maɛlic s lwuḍu? Maɛlic ma des fois ttawiɣ arraw-iw ḥacakum à les toilettes. Est-ce que ad awḍeɣ lwuḍu? Neɣ maɛlic, ad ten-awiɣ ad ten-ssirdeɣ di les toilettes, est-ce que ixṣer-iyi lwuḍu akkenni? Ṣaḥit ihi, tanemmirt Nura, ruḥ di lehna. Ɛli, ṣbaḥ lxir. Ɛli. Yegzem usiwel n Ɛli, ar deqqal nessaram ad iɛawed wa ad iseqsi. Ad nruḥ srid Ccix Burbiya, ṣbaḥ lxir a tizwara. Ad nerr ɣef iseqsiyen i d-neṭṭef, asiwel amenzu n weltma-tneɣ Naɛima, i d-yennan nekkini d tameṭṭut i izewǧen s warraw-is, 20 sna i zzwaǧ, tenna-yak tawacult-is d tin i yettmeslayen ara yid-s, thedder yid-s, hat tella ssebba f annect-agi a Ccix Burbi, tenna-yak lɛib tamecṭuḥt, ruḥen-d lameɛna ur yefkin ara même pas tagnit i wakken ad nemmeslay ɣef tedyant-nni, neɣ ur ɛeṭṭlen ara aṭas ar ɣur-i. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Tazwara ad neckeṛ wigad-agi akk, yeɛni, i ibedden tadwilt-agi, wigad i ɣ-d-yessawalen. Incallah ad d-yefk Rebbi, incallah, lixlaṣ u ṣṣeḥḥa di tudert-nneɣ, incallah. Di tudert irkelli wigad i ɣ-d-yettmeḥsisen akkagi tura, incallah. Wagi, yeɛni, testeqsa-d cfiɣ fell-as, yeɛni, wagi mi d-tehder, tenna-d nekkini rebbaɣ, nekkini, yeɛni, ɛetbeɣ fell-asen, ṣerfeɣ fell-asen, tudert-iw truḥ, yeɛni, di ttrebga-agi n watmaten-iw, yessetma, u mbeɛd, yeɛni, tenna-d, ama d-tiniḍ yiwen yexdem lxir, mbeɛd yuɣal d ixmir, amek i qqaren. Tura yiwen ilaq ad yendem ɣef wacu yexdem. Tagi d tamezwarut. Aṭas, yeɛni, iseqsiyen icudden ɣef annect-agi. Tagi, c'est une règle générale. Tcudd ula d aseqsi ad ilḥun, rubbama, ɣef annect-agi. Ilaq yiwen ad yendem ɣef wacu yexdem. Ɣef ayɣer? Axaṭer Rebbi sebḥanu, nenna-d yiwen ubrid di Lqur'an Lkarim, mi d-ihedder ɣef yiman-is déjà, mi ihedder ɣef yiman-is, iqqar-d: "وقليل عبادي الشكور". Déjà mi ihedder ɣef yiman-is, ihedder, ad d-iqqar belli xelqeɣ-d, fkiɣ-d nniɛam, nniɛam-inu, yeɛni, لا تحصى, ur tezmireḍ ara ad tt-id-tḥesbeḍ, i d-ifka i umdan, wakken amdan merra merra yeǧḥed, yeɛni, yeɛni, yekfur s Rebbi sebḥanu. Idan, ma yella Rebbi sebḥanu i d-ixelqen lɛebd, i d-ifkan nniɛam, i d-ifkan kada, u medden, yeɛni, tafeḍ ttun-t. Ur t-id-ḍekkren ara, ur t-cekkren ara, ur t-ɛbiden ara. Acu d-tiniḍ di lɛebd? Ma txedmeḍ lxir i lɛebd. Wagi, yeɛni, ilaq d'abord ad nawi kan dders. Rebbi, Lqur'an Lkarim, win iqqaren awal n Rebbi sebḥanu, ad iktačef annect-agi. Ad iẓer Rebbi ihḍer-d aṭas ɣef annect-agi. U yella anda d-iḍekker aṭas n nniɛam-ines. Ad d-iḍekker nniɛma, yeɛni, n wallen, nniɛma n leɛqel, nniɛma, yeɛni, n ṣṣeḥḥa, nniɛma n dderya, nniɛma, yeɛni, n lqaɛa, nniɛma n acu i yessett lɛebd, d Rebbi akk i d-yefkan kulci. Ad t-ikfu, ad d-yini, ula d bab-inu ur icekkren ara. Yebɣa ad d-yini Rebbi sebḥanu, ma yella keččini a bnadem ttun-k yiwwas, neɣ medden xedmen-asen lxir, ttun-k, atan nekk i ten-id-ifkan, nekk i ten-id-ixelqen, nekk i kulci, u ttun-iyi. Idan, wagi d dders ameqqran, ay awi lɛebd ineslem, iqqaren awal n Ṛebbi sebḥanu i ifehmen. Akka i as-nnin i tagi i ixedmen lxir i lwaldin-ines. Tura, ma yella nusa-d ad nwali tamsalt-agi s lḥukm ccerɛi, yeɛni amek i ilaq ad yili lɛebd. Lmefruḍ, amek i d-yusa deg yiwen lḥadit: "من لم يشكر الناس لم يشكر الله." Lɛebd ur icekkren ara bnadem, lɛebd ur icekkren ara win as-ixedmen lxir, wagi ur icekkir ara Ṛebbi sebḥanu. U s lxuṣuṣ ma yella d tawacult-inek mu txedmeḍ lxir, axaṭer lxir n twacult yesɛa laǧer muḍaɛaf. Ṛebbi, yeɛni, ixeddem, iqqar-d belli lxir ad txedmeḍ i twacult-inek, Ṛebbi iḥemmel lxir-nni. Am ṣṣadaqa, ṣṣadaqa tefkeḍ i win i k-ittilin akked win ur k-ittilin ara, mačči kif kif. Ṣṣadaqa ɣef lɛaila, qqaren-ak صدقة وصلة. D ṣṣila, lmeɛna-ines ternuḍ ayen icudd Ṛebbi sebḥanu, ternuḍ, yeɛni, idammen, iẓuran yettwacudden, ad ten-tcuddeḍ mliḥ. Ɣef wannect-agi ma txedmeḍ lxir, tcuddeḍ tawacult. Tura ma yella yiwen ur k-d-ixdim ara lxir, ad s-nedɛu Ṛebbi wakken ad t-id-yehdu, xaṭer wagi d abrid, yeɛni, yeɛwej. Lɛebd, yeɛni, amek i qqaren tigi, ad d-yas ḥetta deg wass n lɛid, neɣ ad d-yas lmunasabat, ur d-yettas ara kini, ma yella ɣelḍeɣ, semḥem-iyi, ma yella aṭas ayagi felṭaɣ ass-agi, ur sɛeddi wakken ad yessemḥem, ɛla laqel d-awi awal d aẓidan akkagi, ad yettu acu iɛeddan, ad s-yini, ncallah, yeɛni, Ṛebbi yettsemmiḥ, u lɛebd yettsemmiḥ, u lmumin karim, u samiḥ, ncallah, ad nili akkagi d lmumnin n ṣṣeḥ. Akkagi i ilaq ad yili lmumen. Wagi d awelleh kan ad nwelleh, mačči d lḥukm ccerɛi, ur nezmir ara ad neḥkem, xaṣatan ma yili d lwaldin, ad d-nini kan Ṛebbi, ncallah, ad yehdu lɛibad-ines, ncallah. Aseqsi nniḍen n wetma-tneɣ, tenna-k, nekkini d tamenzut gar watmaten-is, tenna-k, ɣriɣ ara, nekk i irebban aytmaten-iw, tenna-k, ddeɛɛuɣ, ddeɛɛu teqqar, kulfeɣ-as Ṛebbi i baba, i yemma, i yestaxren s lakul, tenna-k, ma ḥukm ccerɛi di temsalt-agi, tenna-k akken baba yemmut, win i yewwḍen leɛfu Ṛebbi. Nɛam, tagi rubbama zik i tella aṭas, tura ulac-itt aṭas. Ɣef ayɣer? Xaṭer tura s izerfan-agi. Tenna-k nḥafeɣ, ma helkeɣ, ur yi-sfeqden, tenna-k, tin i ixuṣṣen s waṭas. Ṣṣeḥ, tura ad hedreɣ ɣef tmezwarut, ɣef wigad-agi illan menɛen dderya-nsen i wakken ad ruḥen ad ɣren. Tagi bɣiɣ ad d-iniɣ belli zik tella aṭas, tura ulac-itt aṭas. Ɣef ayɣer? Xaṭer-nni tura llan kra lqawanin, tella ddula, tura dderya sɛan izerfan i wakken ad ɣren, c'est leur droit, amek i qqaren akkagi, absolu, i wakken ad ɣren. U mačči d tacerɛit tagi, d leɛraf, c'est des traditions i yellan zik. Ttemnaɛen, yeɛni, dderya-nsen, ad ten-id-ssufuɣen i wakken ad xedmen fell-asen, akkagi, yeɛni, aṭas, aṭas n tullas, n ṣṣeḥ, zik tullas ad tafeḍ ur ɣrant ara, wagi mačči d tacerɛit. Ilaq ad nẓer akkagi, c'est des traditions i yellan zik, d leɛwayed i yellan di tuddar, i yellan di twaculin, ttemnaɛen, yeɛni, dderya-nsen, s lxuṣuṣ amek i d-tenniḍ, tullas i wakken ur qqarent ara. Ula d awal n Ṛebbi sebḥanu, ula d awal n Ṛebbi sebḥanu, zik neẓra amek i llant kra, yeɛni, n zzawaya, mačči irkelli, ttceggiɛen, yeɛni, arrac ad ɣren, tullas ur ten-ttceggiɛen ara. Akka i ɛeddant-d kra n leɛwayed, u, yeɛni, ur qɛident ara, ur lhant ara ad d-nini, tameṭṭut ka'annama ilaq ad tissin kan lumuṛ, taqcict n wexxam, ur tettissin ara ayen yeɛnan ddin-ines, neɣ ayen yeɛnan leqraya-ines, wagi ur yelli ara di ddin, tesɛa izerfan am nettat, am uqcic, am dderya irkelli, ay ara yesɛu lɛebd. U ddin-nneɣ, ddin i d-iweṣṣan ɣef tmusni. Ma nẓer belli laya tamezwarut i d-iṣubb Ṛebbi sebḥanu di Lqur'an Lkarim: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. Yedker-d amaru, astilu. الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Akkagi Ṛebbi d-ittweṣṣa wakken lɛebd ad iɣer. Ur d-yenni ara d aqcic neɣ d taqcict neɣ d argaz. Anwi s-ihwan ilaq ad iɣer. Axaṭer leqraya-agi, tamusni-agi, n ṣṣeḥ tagi, ma yella tura tettḥasaf akkagi, yeɛni, tettwali belli ur teɣra ara, yella ssebba kra, yeɛni d lwaldin xaṣatan i yellan d ssebba-nsen. Tura acu d-nini? Ma yili iɛedda lḥaǧa, xlaṣ, on peut pas revenir marche arrière. Tura leqraya, ɛla kulli ḥal, tura mačči lmeɛna-ines yiwen ur yeɣra ara di leqraya, ur yettissin ara, yezmer. Tura yella meḥw l'ummiya-agi, yezmer ad ternu ad tɣer ma yella d leqraya-agi tamecṭuḥt ur tessin ara. Ma yella d leqraya ukan des fois yiwen c'est un ingénieur, neɣ des fois yiwen d ṭṭbib, kada, iɛedda, wagi mačči lmeɛna-ines truḥ tudert-is, ad yexdem lxir, tfehmeḍ-iyi, aql-aneɣ di ddunit, ddunit-agi, amek i qqaren tura, llan wigad yeɣran, llan wigad ur yeɣran ara, wakin ḥercen, llan wigad, yeɛni, iwelleh-iten Rebbi ar kra n lumuṛ nniḍen, nefɛen di tmetti-nsen, di twacult-nsen, ama ddeɛwessu i lwaldin ur ilaq ara. Xaṭer amek i qqaren kan tura nekni, mačči السيئة بالسيئة. Rebbi iqqar-d: ادفع السيئة بالحسنة. Iqqar-d, yeɛni, ilaq yiwen ad k-ixedmen ccer, keččini ur s-txeddmeḍ ara ccer. Tura ma yella netta yeḍlem, yeffeɣ tayeḍ, yeffeɣ i ubrid, kan lmefruḍ, yeɛni, ad iṣer dderya-ines, netta ay ixedmen fell-asen, mačči d lɛeks, akka i yella di ddin. Walakin tura ur ɣran ara, mačči lmeɛna-is ad sen-nedɛu s ddeɛwa n ccer. Ad d-yini wekkleɣ-asen Rebbi i lwaldin-inu. Acu lmeɛna-is wannect-agi? Acu yeɛni ad intafeɛ aqcic neɣ taqcict? Acu ad d-nawi comme intérêt ma tedɛuḍ ddeɛwa n ccer? Ulac. Ulac yeɛni, mačči lḥaǧa yeɛni yessawaḍen, mačči lḥaǧa yeɛni yelhan. Ɣef wannect-agi yiwen acu ad d-yini? Ad d-yini ad ten-id-ihdu Rebbi, ad sen-yeɣfer Rebbi, ad sen-isemmeḥ Rebbi. Akka ad d-yini yiwen, xaṭer yeɣleḍ. Nekk ma sɛiɣ ddenb. Ur ilaq ara, tesɛa ddenb, tesɛa ddenb, akka ad d-nini mubacaratan, xaṭer lwaldin mahma kan amek i d-ɣelḍen, ur nesɛi ara lḥeqq i wakken ad sen-nedɛu ddeɛwa n ccer. On n'a pas le droit. Nezmer ad sen-nedɛu amek i d-nenna akka. Ad d-yini, a Rebbi, semmeḥ-asen, ɣfer-asen, xaṭer ɣelḍen. Mi nezmer ad nedɛu ddeɛwa n ccer. Ddeɛwa n ccer ur telha ara ula i widak mačči d lwaldin-inek, ur iǧuz ara. Amek ad d-nini i lwaldin? Ncallah, tura amek i qqaren, ad sen-nini sagi, ncallah, ad sen-isemmeḥ Rebbi, ncallah, u nettat tesɛa lajer, ncallah, texdem deg uxxam, teɛteb, sufɣent-id, texdem ɣef atmaten-is, tesɛa lajer aṭas ar Rebbi subḥanu, ncallah, Rebbi iǧaziha, amek i qqaren akkagi, xayr lǧaza, ncallah. D asteqsi wis sin tefka weltma-tneɣ ɣef ladan lefjer, a Ccix Burbiya, tenna-ak ad d-tekker lefjer amenzu, lameɛna tettuɣal teggan, ad tawi tiṭ-is, tenna-ak ad s-iniɣ ad d-kkreɣ lefjer wis sin i wakken ad ẓẓalleɣ, lameɛna tenna-ak ay tawi tiṭ-iw ad ṭṭseɣ u tettenkar ara i wakken ad tẓall lefjer. Anɛam, walakin siwa-d awal tenna-d tesker-d ar 6:15. 6, 6:15. Hiya fi lḥaqiqa ma yella ad thedder ɣef tura, kigi lweqt-agi n tura, attan di lefjer. Af ayɣer? Xaṭer mačči obligé ad d-tekker, xaṣṣatan taqcict deg uxxam ad teẓẓal. Xaṣṣatan deg uxxam ad teẓẓalleḍ, mačči lmeɛna-ines idden ad d-kkreɣ tura, ad d-kkreɣ tura, ad ẓẓalleɣ tura. La, fi lḥaqiqa, idden tura, attan 5:45 matalan, idden, ccix, netta tkemmel ama 6:15, maɛlic, u 6:30, maɛlic. Af ayɣer? Attan di lweqt-nni yelhan n lefjer. U mazal ur d-icriq ara yiṭij, maɛlic, yeɛni matalan ṛbeɛ ssaɛa, alamma d nefs n ssaɛa, maɛlic. Wagi attan di lweqt, u lajer-ines kamil. Tura ma yella yiwen yethawen akka gar ama d ina, ama d 9, ama d 10, dagi nezmer ad s-nini yezmer ad yesɛu ddnub, yezmer ad nini belli yezmer ad, yeɛni, iruḥ-as lajer lɛaḍim n tẓallit n ṣṣbeḥ. Ama asteqsi-ines ɛla ḥsab lweqt i d-nenna, ɛla ḥsab tura akka, xaṭer lefjer yettbeddil, yettili f 6, f 4, f 3, f 5, ɛla ḥsab lweqt. Ma tura akka, ur tesɛi ara litm, u taẓallit-ines tesɛa lajer, attan di lweqt, u Rebbi ad tt-id-iqbel, ncallah. Asteqsi wis tlata, Ccix Burbiya, weltma-tneɣ Nasira, tenna-ak ḥukm ccreɛ i temsalt wid i d-yettarran tacmat ɣef tmeṭṭut, neɣ رمي المحصنات من المدني, tenna-ak ɣef tmeṭṭut i iɣab fell-as wergaz-is, yella di lḥebs 15, tenna-ak ḥekmen-as 15 n sna s lḥebs, Ccix Burbiya. Tagi nehder-d yiwwas fell-as min lkabair. Tamezwarut d tameqqrant n tmeqqranin, win ad d-yerren tacmat ɣef tmeṭṭut, xaṭer akkagi nefhem nekni, tacmat ɣef tmeṭṭut. Wagi ittiham, amek ɣad tettahmeḍ d lbuhtan, yeɛni d lḥaǧa ur yettsemmiḥ ara Rebbi irkelli, ad d-tegreḍ, amek i qqaren kagi tura, lbaṭel ameqqran ɣef tmeṭṭut. Rebbi di tmessalin-agi, di Lqur'an Lkarim, il est très, très sévère. Très sévère, bac ur yettsamas ara yiwen. Yenna-d belli win ad d-yinin lḥaǧa ɣef tmeṭṭut, ad d-yawi quatre témoins. Walakin mliḥ, arbaɛ cuhud, rebɛa ay cehden. U rebɛa-agi ad d-asen ad d-inin belli nwala f tikkelt ad d-asen. U ad d-inin lleḥḍa, lweqt, ad d-inin amkan, ad d-inin kada, les détails. Bac ad ifhem yiwen mliḥ, s wayagi, wakken asteqsi-agi ad yawi azal-is. Ad d-yefk akk les détails i rebɛa yid-sen. Ukan yiwen ad yuɣal ar deffir, yiwen. Ad d-asen tlata, ad ten-nǧelled, Rebbi yenna-d, wtem-ten i tlata, 80 jaldan. 80. Ad nwet wigad-agi. Yeɛni, lɛuquba yesɛan, ma yella ad d-gren, ula ma yella, yeɛni, tlata i iṣeḥḥan. Ilaq rebɛa. Bac tamsalt ilaq ad tili tefḍeḥ, Ilaq ad tili d tamsalt akk medden ẓran, i wakken ad yili d ṣṣeḥ. Ama d lbuhtan, d asgiddeb, d lbaṭel, wagi, yeɛni, Lqur'an icedded mliḥ, mliḥ, mliḥ ɣef temsalin n lɛerḍ, n nnif, yeqqar-d, yeɛni, ur hedder ara yiwen. Ur iǧuz ara, ḥram, min lkabair. U tagi tkeččem di cahadat zzur, cahadat zzur, xaṭer matalan tenniḍ-d ḥaǧa ur yelhan ara, ḥaǧa ur yellan ara. U tagi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di laḥadit-ines yeqqar-d balak, iḥedder-d ɣef lumuṛ-agi, ɣef temsalin-agi. U Lqur'an kamel atan yerra lɛuquba, u win ad d-yinin ḥaǧa ur yellan ara, yesɛa ddenb ameqqran ɣer Ṛebbi, ilaq ad itub, ad yesteɣfer, u ad yeḍleb ssmaḥ. Walakin mliḥ ttawba-ines ur teshil ara, xaṭer-nni tesɛa lɛalaqa akked amdan. Ṛebbi subḥanahu yettsemmiḥ lḥaǧa yellan gar-ak akked gar-as. Yiwen ad yecrek Ṛebbi subḥanahu, ad itub, Ṛebbi ad itub fell-as. Axaṭer-nni d Ṛebbi i yeḍlem Ṛebbi subḥanahu. U Ṛebbi yenna-k ad d-uɣaleḍ ɣur-i ad k-semḥeɣ. Walakin ma yella yeḍlem lɛebd, ilaq ad truḥ ad s-semḥeɣ, ad s-tiniḍ semḥ-iyi. Wagi ittiwɛir, wagi ad ttubeḍ, izmer ur k-ittsemmiḥ ara. Xaṭer-nni tcemteḍ, u medden ur k-slan, awal yelḥa. Ɣef annect-agi, lɛebd ilaq ad iṭṭef imi-s, amek yeqqar dagi tura, xaṣatan di temsalin n lɛerḍ, timsalin n nnif. Tagi, ḥetta Lqur'an Lkarim yerra-tt min awla l-awlawiyat. Ḥetta lɛulama semman-as min maqasid ccariɛa l-islamiyya. Lɛulama l-uṣul semman-asen al-maqasid, yeɛni l-ahdaf l-kubra, c'est-à-dire les objectifs imeqqranen n ddin-nneɣ. Ṛebbi yusa-d iwakken ad iḥafeḍ ɣef l-aɛraḍ, meqqaren ccaraf. Wagi, parmi les objectifs, les cinq objectifs imeqqranen, meqqaren, yeɛni, wigad yeɣran ccariɛa, ẓran annect-agi, qqaren-asen ḥifḍu ddin, ḥifḍu nnefs, tanefsit n lɛebd, ddin-ines, wa ḥifḍ lɛerḍ, ḥifḍ ccaraf. Ɣef annect-agi, ilaq yiwen ad yerr aḍar deg wannect-agi, ur ilaq ara ad innal ccaraf n gma-s, u yesɛa ddnub ameqqran, u ilaq ad itub qbel ad yemmet, ilaq ad yeḍleb ssmaḥ, iwakken Ṛebbi subḥanahu ad s-isemmeḥ. Ncallah, amek yeqqar dagi tura, ur iɣelli ara lmumen di temsalin am tigi, ncallah. Ncallah, Ccix Burbiya, aseqsi nniḍen, wis rebɛa, weltma-tneɣ Nura, tefka-d sin iseqsiyen, a Ccix Burbiya, aseqsi amenzu ɣef lǧanaba, aseqsi, tenna-k ma yella lliɣ ɛla lǧanaba, tenna-k, ma tter lwuḍu neɣ ur tessirid ara acebbub-is, wagi n ṣṣeḥ, ma yella yiwen ɛla lǧanaba, laṣel n ucucef, ilaq yiwen ad ifhem. Acucef di lǧanaba, ilaq irkelli aman ad awḍen ar tafekka n bnadem. Wagi akka yella d laṣel, xaṭer wagi qqaren-as lwuḍu ameqqran. Lwuḍu ameqqran, lwuḍu ameqqran, akka ula s teqbaylit, ameqqran, lɣusl s taɛrabt. Akka i yella. Armi d-iqal Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, kul, yeɛni, aglim neɣ ccɛer i yellan di lɛebd, ilaq ad yaweḍ ɣur-s aman. Wagi d laṣel. Tura ɣef win yesɛan vraiment lḥaraǧ, am tmeṭṭut yesɛan aṭas n ccɛer, aṭas llan kra imusnawen i d-yennan, lmuhim d aqerru, ad yaweḍ aman ar daxel, yeɛni mi qqaren tura aglim n uqerru, iwakken ad yaweḍ aman ar daxel. Mbeɛd ma yella yumiḍ ara akk acebbub-nnes, llan kra, yeɛni, i iǧewzen, ma yella lḥaraǧ meqqer deg wannect-agi, nnan-d, yeɛni, lmuhim d tafekka-ines, lmuhim, yeɛni, yiwen ad icuf ayen i yezmer, ncallah, ma yella lḥaraǧ, lḥaraǧ merfuɛ, ma yella vraiment yella yiwen lḥaraǧ kada kada, ma yellan asbab nniḍen, yella f ayɣer, rubbama yiwen yugad ad yeffeɣ seg uxxam, t-id-iwet, ad ihlek, ma yella kan yezmer ad ula ad itiyemmem. Walakin ma yella ulac akkagi ssebba, ulac lḥaǧa yellan, i k-imenɛen, ama tcucfeḍ, ma tiniḍ yiwen cucfeɣ, akken cucfeɣ complètement, ur zmireɣ ad s-iniɣ cucfeɣ kan nneṣ n lǧetta-inu, neɣ n tfekka-inu. U lɣusl n lɛibada, ɛibada, iwakken ad truḥ tẓalleḍ, iwakken kan ilaq ad yili ikemmel, iwakken ad tili lɛibada-inek ṣṣeḥḥa. Ma yella ssebba, yella vraiment ssebba, yella lḥaraǧ, amek i qqaren lɛulama, yella, yeɛni, si deffir kra n lumuṛ akka, win ad ten-nniɣ-d amek. Lmuhim ad yaweḍ ɛla laqel aman ar uglim n uqerru, u Ṛebbi ncallah yetqebbel. Ncallah, aseqsi wis sin, dima n weltma-tneɣ Nura, tenna-k, ma d iliɣ ɛla wuḍu a Ccix Burbiya, tenna-k nekki d tameṭṭut yettṛebbin, tenna-k, ma d awiɣ mmi akka ɣer bit ṛṛaḥa neɣ ɣer ṭwalet, ḥaca win d-isellen, tenna-k kecmeɣ ṭwalet, tenna-k ma ilaq ad ɛiwdeɣ lwuḍu neɣ xaṭi. Tagi nehḍer-d fell-as yiwen ubrid, nenna-d belli lwuḍu yesɛa meqqaren ccuruṭ-ines, ccuruṭ ṣṣiḥa, ilaq ad d-nawi lfara'iḍ-ines, ad ilin ifassen, aqadum, yeɛni udem n lɛebd, iḍarren-is, ad d-yawi akk meqqaren fara'iḍ lwuḍu. Ma yella iṣeḥḥa lwuḍu-ines, ula ma yella yekcem deg umkan anda yenǧes, neɣ amkan yumsen, lwuḍu-ines yeqqim iṣeḥḥa, ula ma yella nenna-d belli tessared i dderya-ines, yeɛni tekkes-asen, yeɛni ayen i d-iffɣen sɣur-sen, lwuḍu-ines iṣeḥḥa. Ad tessired kan ifassen-is, ulac yeɛni fell-as, ad tekcem, ad d-teffeɣ, u ad asen-tessired, lwuḍu-ines iṣeḥḥa. Ad tessired kan ifassen-is, xaṭer nnajasa ad tekkseḍ ama deg ifassen-ik, ama yeɛni deg iceṭṭiḍen-ik, ama anda teẓẓalleḍ, ilaq ad tili zeddiget, zeddigen, yeɛni ifassen-is, zeddig lǧetta-ines, zeddig amkan anda ad teẓẓalleḍ, taẓallit, ncallah, tṣeḥḥa, lwuḍu iṣeḥḥa, ncallah, ur tettɛawad ara. Ncallah. Tini-ines, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Axir d rrbeḥ a weltma. Ṣbaḥ lɛafiya. Axir a ccix, bɣiɣ kra n usteqsi. Naɛam. Ma yella a ccix taǧaret-iw. La, yemma tessiweḍ tewweḍ leɛqel, mbeɛd tufa lmebleɣ akka, haya tesɛa lmebleɣ, zman akka d amecṭuḥ, mačči lmebleɣ d ameqqran, mbeɛd teddem s lǧuz akka, haya tenna-yas belli ad ṣeddiqeɣ ɣef yemma, ad ṣeddqeɣ, ur ɛlimeɣ ara yessetma akka, haya teddem ciṭ lǧuz akka, haya ad teddem s lweɛda, tṣeddeq-it ɣef yemma-s. Azekka, azekka texdem akka, yelha neɣ d leḥram, neɣ amek ad texdem? Tanemmirt, tanemmirt a Tinhinan. Asiwel nniḍen, Lyas. Fayza, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Axir a weltma. Bɣiɣ kan ad d-sseqsiɣ, ma huwa, tameṭṭut yesɛan iṣurdiyen, ad teddu s urgaz neɣ ala? Nɛam, Fayza, ad nɛawed aseqsi a weltma. Nɛam? Ur d-nesli ara amek ilaq, ad nɛawed aseqsi. Tiḍara? Ɛawed, ɛawed, ulac uɣilif. Nniɣ-ak ma huwa lḥukm, yeɛni tameṭṭut yesɛan idrimen, obligé ad tefk urgaz-is neɣ ala? Tanemmirt. Ṣaḥa Fayza. Asiwel nniḍen. Nadya, ṣbaḥ lxir. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام. لاباس الشيخ بودية؟ الحمد لله، لاباس كم يعوز ربي. الحمد لله. بغيت نسقسي الشيخ. نعم. في عاشور تاع الخميس. نعم. Est-ce que ad nuẓum 9 و 10 neɣ 9 kan? Question, la deuxième question, bɣiɣ ad seqsiɣ ɣef warraw-iw. Sɛiɣ tlata warraw-iw, aqcic mi yehwa-s Rebbi, atan yettẓalla, lḥemdulillah. Lḥemdulillah. Ma tiḥdayin-agi, yiwet 20 sna, yiwet 12 sna, kul ass teẓɛeq, ruḥ tẓallam, ruḥem akkagi. Mačči tura a yemma, umbeɛd, umbeɛd. Surtout tameqquḥat-agi, ma ruḥ ad teẓẓal, umbeɛd ad teḥbes, neɣ ayɣer akka i txeddmeḍ akkagi, ad teqqar, mazal s leɛqel, ad ten-id-yehdu Rebbi. Acu ad d-iniḍ a ccix, acu ad sen-xedmeɣ tura, nekki toujours ttẓɛaqeɣ fell-asen. Naɛam. Tanemmirt a Nadya, deqqal ad tesleḍ i tririt ɣef useqsi-ik. 11:30 deg ɣef lmujin Radyu Tizi Uzzu, azwel n uɣmis n 12, Taɣawsa Lmexluf. Nawal Tamɛiwt, aslan di tama taṣebḥit n wass-a, azul u ṣbaḥ lxir fell-awen. Aselmed n tutlayt n tmaziɣt d umecwar i d-yekka di tesdawit Mulud Mɛemmri, d asentel n temlilit taṣebḥit n wass-agi deg useqqamu aɣerfan n lwilaya. U di tfellaḥt, amek teddu tallit n tkerza di lwilaya n Tizi Uzzu aseggas-agi, amedya deg uɣmis si ladayra n Buɣni. Deg yidles, tettkemmil ddurt tadelsant n lwilaya n Suq Ahras deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmri, wara yeddun ɣef teɣzi n 4 n wussan. Deg waddal n ddabex uḍar, tamuɣli deg uɣmis ɣef temlilin n wass wis 11 n tleɣwa n tmurt-nneɣ, aḥric amenzu di ddabex uḍar ara yebdun s uzekka n lǧemɛa. Mazal-iken dima ɣef lmujin n Radyu n Tizi Uzzu deg uḥric wis sin n tedwilt tacerɛit i d-yettuɣalen ɣur-wen yal lexmis. Dima yid-neɣ Ccix Burbiya Ɛebderreḥman i d-yettarran ɣef yiseqsiyen-nwen dima ɣer sin wuṭṭunen n tilifun n Radyu n Tizi Uzzu, 026 22 90 41 44. Ad nruḥ srid ar Ccix Burbiya ad neṭṭef asiwel nniḍen, weltma-tneɣ Fatiḥa, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Ssalam ɛlikum. Ssalam, xir, lɛafiya, xir. Aseqsi-m a Fatiḥa? Ma yili leɛzib deg Fransa. Nɛam. Mbeɛd truḥ-d. Lfeṭṭa tessufeɣ-itt dagi, nettat tezdeɣ deg Fransa. Lfeṭṭa. Lfeṭṭa-nni, lɛid, meḥsub tekka-tt dagi. Nettat tezdeɣ deg Fransa. Maḥal. Tis tnayen, ma ara d ccix, zik tala ɣef 21. Ma ass n lǧemɛa itedden ɣef 1:30. Ma meḥsub ad nerǧu ma yedden ccix, 1:30 ma am zik. Tettẓallam lɛibad deg uxxam, deg uxxam. 21, ma maɛlic. 21 d ma neẓẓal, yexṭer deg uxxam. Tanemmirt, Fatiḥa, siwel nniḍen a Lyas, dima ɣer 026 22 90 41, 026 22 90 44. Ṣbaḥ lxir. Allo. Ṣbaḥ lxir a weltma. Allo. Ṣbaḥ lxir a weltma. Axi, ɛla ɣad n Tizo. Aql-ikem srid a weltma, tefkeḍ aseqsi. Opinion directe. Aql-ikem srid, Ccix Burbiya, tzemreḍ ad tefkeḍ aseqsi ma. Tzemreḍ ad tefkeḍ aseqsi tura. Tefkeḍ aseqsi ma weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ɣef yiwet n temsalt tecɣeb-aneɣ akk ɛegga deg uxxam. Akken ma nella deg uxxam, nettargu axxam-nneɣ aqdim. Ccɣel axxam akka, axxam akka di nezdeɣ tura akka yella uqhar, uxxam d aqdim, iɛeccucen-nni n zik, akk yettu leḥwar d akken akk iqdimen n zik akk lliɣ. Tura ula yiwen deg-neɣ yenna-d urgaɣ axxam-nneɣ ajdid, nezga d axxam aqdim ɛad yettwali, wa yettwali-aɣ-t-id Rebbi toujours yerka. Toujours neṭṭummu, yeččur d iḍumman, amek akken akk. Dɣa ccɣel-nneɣ, nettxemmim, ad s-neqqar ayɣer, ama tlaq lweɛda, neɣ d acu, ur neẓri ara ayɣer. Dɣa tellement netqelleq, yettalaɣ ad seqsiɣ ccix, u ma yella wacu yezmer ad d-yini, yeɛni, xaṭer netqelleq, akken ma nella, d acu ad d-yini, ma deg axxam ajdid, nezga d axxam aqdim i ɛad yettuɣalen. U ma neṭṭul dayem yerka, yeččur d iḍumman. Fehmet aseqsi-m a weltma, ɣer deqqal ad tṣel tiririt i Ccix Burbiya, tanemmirt. Ad siwel nniḍen. Zuhra, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Axir a weltma. Axir lɛafiya. Axir lɛafiya. Sɛiɣ yiwen useqsi daɣ ad seqsiɣ ccix. Sɛiɣ yelli-s n gma tezweǧ. Tura attan tebra-d, mais mačči dagi tettɛici, tettɛici si tmura n lxareǧ. Tura, imi tebra akkagi, amek ara texdem lɛedda? Est-ce que, xaṭer mi txeddem i tmura-inu n lberrani, l'Europe, amek ara texdem? Amek ara texdem lɛedda-agi, ma tennebra, yesma lɛedda-agi, ma tinefqa? Ma tesɛa tlata wagguren neɣ 10 ayyam. Mais tura mi tettɛici dihin, amek ara texdem? Xaṭer txeddem, teffeɣ berra. Amek i teqqim deg uxxam, d ayagi kan i d-tettɛici. Zahra, nfehm-d aseqsi-im, ruḥ di lehna, teqqel-d tririt, asiwel nniḍen. Malika, ṣbaḥ lxir. Allo. Axir a Malika. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Axir, aseqsi-m a weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Ɣef tirgit. Ɣef tirgit. Urgaɣ yiwen n la famille yemmut, d taqcict. Tewweḍ-d adɣes. Tenna-yas i yemma i d-tefka adɣes. Aseqsi wis sin, aseqsi wis sin, bɣiɣ ad s-iniɣ i ccix. Nnan-aɣ-id dagi lɣaci f lfidya. Llan wid i ɣ-d-nnan lfidya-agi ma kac menha. Llan wiyaḍ nnan-aɣ-id ilaq telha ad tesɣram ɣef unerḥum, ad teẓrem amek yella. Tura, nebɣa acu ad d-yini ccix i ṛṛay-agi. Tanemmirt a Malika, ar deqqal ad teḍdi tririt ɣef useqsi-agi n Malika. Ad nuɣal Ccix Burbiya, almi d aseqsi-nni d-neṭṭef zgelli deg uḥric amenzu n wetma-tneɣ Tinhinan, nek tesɛa yiwet n tǧaret-nsen, yemma-s tewweḍ leɛfu Rebbi, tt-yerḥem Rebbi. Nek tesɛa mebleɣ, juz, tesɛa cwiya n yedrimen, nek yelli-s-agi teddem-d juz min lmal-agi neɣ seg yedrimen-agi, wakken ad tessufeɣ ɣef yemma-s ṣṣadaqa. Nek tenna-yak ma ḥukm ccreɛ di temsalt. Ma yeǧuz neɣ xaṭi? Mačči tufa idrimen, mačči akka? I tufa idrimen, yemma-s tesɛa idrimen, teddem-d juz seg yedrimen-nni, i wakken ad tessufeɣ ɣef yemma-s yemmuten. Tura, amek i qqaren tamsalt n yedrimen, bac ad iṣeddeq yiwen ɣef yiwen yemmuten, tagi yeǧuz, yeɛni, min naḥiya ccerɛiyya. I ccreɛ n Rebbi yeǧuz, s lxuṣuṣ ma yella d mmi-s, ma yella d yelli-s, wagi ǧewzen-d lɛulama, u ad yaweḍ, wagi, yeɛni, kamabda, c'est la règle, c'est une règle. Yeǧuz yiwen ad iṣeddeq ɣef win yemmuten, s lxuṣuṣ ma yella yesɛa lɛalaqa akked-s mliḥ, d baba-s, d yemma-s, d gma-s, d weltma-s, walakin ccerṭ lɛulama ilaq ad ilin idrimen inek. Wagi ccerṭ asasi. Idrimen-agi ad kecmen di lwarat ahat. Tura ma yella lḥaǧa ikecmen di lwarat, ilaq ad yettwagezmen d'abord, bac ad teẓreḍ acḥal i ak-d-iṣaḥen. Ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ad d-tawiḍ idrimen. Amek i qqaren kigi yuɣal ukka lwarata, ad d-tekkseḍ sɣur-sen, kečč mazal ur teẓriḍ ara anda yella lḥeqq-ik. Tura ma yella teẓra c'est sûr azekka ad d-fken gal sɛa 300 000 neɣ amelyun neɣ sin, truḥ teddem-d, mbeɛd ad sen-tini atan kada, wagi ncallah ad yaweḍ, ad yaweḍ. Walakin laṣel mazal-it d lamana, idrimen mazal-iten d lamana, ula ma yella tettekkaḍ, ilaq ara ma ttwagezmen, ferqen ɣef lwarata, i wakken ad tṣeddqeḍ, amek i qqaren kagi tura, ɣef yemma-k, neɣ ɣef lǧara, neɣ ɣef gma-k, kada. Wagi ccerṭ asasi. Idrimen ilaq ad ilin d lmilk, milk-inek, d idrimen-inek, i wakken ad tessufɣeḍ, ad tṣeddqeḍ, neɣ ad txedmeḍ s yes-sen, amek i qqaren tura, lxir. Meɛna ma yella mačči mazal ur d-uɣalen ara d ayla-k, ur yeǧǧuz ara akk ad truḥeḍ ad d-ddmeḍ idrimen mačči inek, ad t-tṣeddqeḍ ɣef, yeɛni, win i tebɣiḍ, win yemmuten, yeɛni, i wakken ad yawi lḥasana. Asteqsi nniḍen n weltma-tneɣ Fayza, tenna-k ḥukm cceṛɛ di tmeṭṭut i yesɛan idrimen, neɣ txeddem ad tṣerref ɣef urgaz, neɣ ad tefk idrimen i urgaz. Dagi nehḍer-d aṭas iberdan fell-as, tameṭṭut tesɛa meqqaren istiqlaliya, yeɛni di lmal. Ṛebbi subḥanu, am urgaz am tmeṭṭut, yezmer ad yexdem yiwen, ad yesɛu idrimen, ama d argaz, ama d tameṭṭut. Ad ten-inemmi, atan Xadiǧa raḍiyallahu taɛala ɛanha, tameṭṭut n Nnbi ucbiḥ, tella tesɛa idrimen, tessexdam-iten, tutaǧir biha, tceggeɛ wigad i s-d-yaɣen sselɛa, mbeɛd ad zzenzen sselɛa-nni, mbeɛd ad s-d-fken un bénéfice-ines, mbeɛd ad sen-tefk nettat ad sen-iferqen, yeɛni tella txeddem nettat, ama d-tiniḍ ttiǧara, s ifassen-is, tettak, ulac win i izemren ad as-yini, wagi efk-iyi-t-id, neɣ wagi mačči inem, ur teqqim akken i temsalt n ddin. Ccṛeɛ asmi d-yusa, yefka meqqaren lḥeqq i tmeṭṭut ad temlek, d'ailleurs yefka-yas lmirat. Ma nẓer belli yefka-yas lmirat, lmeɛna-ines, yefka-yas idrimen, ad d-tewṛet s baba-s neɣ s yemma-s, win ukud tesɛa lḥeqq azrif, i wakken ad tewṛet-it. Tameṭṭut neẓra belli ukud yemmet urgaz-is, ad tewṛet-it. Ad tawi lweṛt sɣur-s, ad tewṛet mmi-s, ad tewṛet baba-s, tewṛet, lmeɛna-ines ad tesɛu idrimen ines xaṣ biha. Aw ad tent-tṣeddeq, neɣ ad tent-ternu, ad tent-nerni, neɣ ad taǧer s yes-sen, ad texdem s yes-sen amek tebɣa. Ṛebbi sebḥanu yefka-yas lḥeqq-agi i tmeṭṭut. Tura gar argaz akked tmeṭṭut, lafḍal ad yili daymen ittifaq, tafahum, ad msefhamen. Si lbidaya msefhamen. Xaṭer tura, ad twaliḍ argaz ixeddem, tameṭṭut txeddem, ilaq ad msefhamen. Ma yella c'est une caisse, yiwet, yeɛni, ur ttruḥun yiwet texriṭ, ad ruḥen yiwet texriṭ. Ma yella, yeɛni, argaz yekfa-t Ṛebbi sebḥanu, s ini-ǧ, idrimen-agi kemmini, ur yettak ara, aṭas i ixeddmen akka, yekfa-ten Ṛebbi sebḥanu, tettṣerrif ɣef uxxam, ɣef dderya-ines, kada, ulac muckil deg-s. Llan kra, ixuṣṣ cwiya, ad s-yini efk-iyi-d, matalan, gal, un tiers, au moins, par exemple, un tiers, i wakken ad ikemmel ad yettṣerrif ɣef uxxam, yeɛni, ɣef dderya-ines, ɣef ḥaǧa ad nefɛen akk axxam, tawacult, s lebɣi-ines, yeɛni, mačči bessif, mačči, d ttafahum, yeɛni, lafḍal yakk di ṭṭuruq-agi d ttafahum. Walakin ilaq ad tbessfeḍ tameṭṭut, ad s-tiniḍ efk-iyi-d bessif, axaṭer-nni wagad-agi d idrimen-inu, kemmini teffɣeḍ, axaṭer nekkini qebleɣ, wakka ad txedmeḍ kada, tagi tettawi-d aṭas, aṭas, yeɛni, n lmaḍerra di twaculin, ukan d lebɣi ad yili s ttafahum, s littifaq, idrimen d lwasila, c'est un moyen fi lḥaqiqa, Ṛebbi yefka-ten-id qawam lḥayat, i wakken tudert n uxxam ad telḥu amek ilaq. Donc, ma yella tṣerref nettat yelha, ma ṣerfen i sin yelha, ma yella d argaz i iṣerfen yelha. Akkagi, yeɛni, dinna ccṛeɛ di temsalt-agi n yidrimen n tmeṭṭut. Donc, ma tefka-yas yelha, ma ur s-tefka ara d lḥeqq-is, yeɛni. Nadya, tefka-d aseqsi, ɣef Ɛacura, dɣa Ɛacura ɣef tewwura, ha-t-a ad yili lexmis, i d-iteddun, Ccix, Burebya. Nek ma yelha, tuẓumin, ad tuẓum, yawm neɣ ass wis 9 neɣ ass wis 10. Dagi telha ad ndekker iman-nneɣ, amek i qqaren akkagi tura, ad ndekker akk inselmen ad d-yetteslen akkagi. Acu lfeḍl i yesɛa, naɛam, Ɛacura? Lfeḍl n Ɛacura. Ɛacura d yiwen ass i iḥemmel aṭas Ṛebbi sebḥanu. Ɛacura yusa-d deg yiwen n ccehr, umi qqaren ccehr lmuḥerrem. Ccehr lmuḥerrem, yeɛni anda Ṛebbi sebḥanu, yeɛni yefka-yas taqdis, iqeddes, ccehr-agi, aggur-agi, umi qqaren anda akka aql-aneɣ, ccehr-agi, aggur-agi n Muḥerrem, u yerra daxel-is ass tani yesɛa azal mliḥ, umi qqaren Ɛacura. U Ɛacura, yeɛni lyawm lɛacir, ass wis 10 deg waggur-agi n Muḥerrem. Muḥerrem. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettuẓam yawm Ɛacura, yettuẓam asmi yella di Mekka Lmukarrama. U Qurayc llan ttuẓamen-t, ttɛeḍḍimen-t. Axaṭer Qurayc llan ttɛeḍḍimen aggur n Muḥerrem. U yella ttuẓamen ass wis 10. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettuẓam-it, u llan imusnawen i d-yennan belli Ṛebbi subḥanahu yenna-yasen uẓamemt. Ccɣel uqbel ad d-ifreḍ Ṛebbi Remḍan, yella ifreḍ-d fell-asen Ɛacura, yella d lwajeb ad t-uẓamen, ttuẓamen-t. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam asmi yekcem Lmadina Lmunawwara, tamdint n Nnbi ucbiḥ, umi qqaren Lmadina Lmunawwara, yufa iwdayen, lyahud, yaṣumun, ttuẓamen Ɛacura. Yenna-yasen: ayen tettuẓamem ass-a, ass Ɛacura? Nnan-as: nettuẓam Ɛacura axaṭer Ṛebbi subḥanahu yesselk-d Musa s Firɛawn, isellek-d Banu Isṛayil s lfaraɛina. Ṛebbi subḥanahu isellek-iten-id s lmut. Issufeɣ-iten-id si Maṣer i wakken ad kecmen ar Palestine. Meɛrufa lqissa umi qqaren Sifr Lxuruǧ, ula daxel la Bible, ya umi qqaren yiwet tektabt daxel la Bible, un livre spécial, qqaren-as Sifr Lxuruǧ, l'Exode. Axaṭer ffɣen-d akk akkenni, lumma yakk issufeɣ-itt-id Sidna Musa, i wakken ur ten-ineqq ara Firɛawn. U traversan, mi neẓra lebḥer, ifreq-it Sidna Musa, yenna-yas: ass-agi yawmun ɛaḍim, i s-nnan lyahud i Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yas Nnbi ucbiḥ: fa ana aḥaqqu bikum min Musa. Musa d gma, d Nnabi, sɛiɣ lḥeqq ula d nekkini, i wakken yesɛa lḥeqq fell-i Musa, i wakken ad uẓameɣ ass-agi. Anda nniḍen, nnan-as i Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: hada yawmun nackuru fihi Allah. Ass-agi, ass-agi n Ɛacura, nettcekkar Ṛebbi subḥanahu, axaṭer isellek-aneɣ-d s Firɛawn. Deg yiwen n lḥadit nniḍen, iqqar-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: fi yawmi Ɛacura, kadalika rasat safinat Nuḥ ɛalayhi ssalam. Ṛebbi, yeɛni, isellek-d Sidna Nuḥ yawm Ɛacura kadalika, ass n Ɛacura, taflukt-nni, yeɛni, umi qqaren le bateau-nni-ines, taflukt-nni ters-d, yeɛni, ɣef ccaṭi, di ccaṭi, isellek-d Ṛebbi subḥanahu Sidna Nuḥ deg ugad yumnen deg wass n Ɛacura. Idan Ɛacura yawm ɛaḍim min ḥayt azal. Amma min ḥayt lfeḍl-ines, acu yesɛa, yeɛni, Ṛebbi subḥanahu, yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: yawm Ɛacura, yawm Ɛacura-agi, yeɛni, yukaffir Allah fihi sanatun maḍat min ad-dunub. Ṛebbi yettsemmiḥ aseggas iɛeddan n sseyyi'at timecṭaḥ. Ttafqen lɛulama belli ddunub, sseyyi'at timecṭaḥ, mačči timeqqranin. Timeqqranin d ttawba i d-neqqar. Yiwen ad inna, ad ihder amek i d-nenna ɣef ccaraf amezgel-inna, mačči d ad txedmeḍ ass, ad txedmeḍ akk iberkanin, ala. Fa yawm Ɛacura, yettsemmiḥ Ṛebbi subḥanahu, yeɛni aseggas i iɛeddan n sseyyi'at timecṭaḥ, ddunub timecṭaḥin. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ɛla ma aḍunn ad d-yeɣli Ɛacura ass n lexmis, ɛla ma aḍunn. Lexmis, ncallah, ncallah ad d-yaf, ncallah, amek agi di ṣṣeḥḥa, min aḥya, ncallah, i wakken ad t-nuẓam. Tura yelha ma yella yuẓam yiwen ttasiɛ. Ttasiɛ, lmeɛna-is ass uqbel Ɛacura, yeɛni ass larebɛa. Wagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, lukan ad qqimeɣ aseggas ad d-ileḥḥun, ad rnuɣ ad uẓameɣ ktar. Yeɛni, s wacḥal i ttuẓamen iwdayen, netta yenna-d ad rnuɣ ass nniḍen, wa huwa yawm ttasiɛ. Ttasiɛ, yeɛni ass larebɛa. Tura ttafqen lɛulama, ma yella yiwen yuẓam Ɛacura, yeqbel-it Ṛebbi subḥanahu, ur yesɛi ara akk sseyyi'at n Ɛacura. Yexdem ula Ɛacura weḥd-s, yexdem ssunna lmu'akkada, yewwi laǧer kamilan, ulac lkaraha yakk. Mačči même pas mekruh, yeɛni, ma yella ur yuẓam ara, matalan, ttasiɛ-agi. Yelha ma ikemmel-d, yewwi-d ttasiɛ, walakin aqal lqalil yiwen ad yuẓam ass n Ɛacura. Akka i d-nnan akk imusnawen, atan nerra-d s zzyada ɣef tmat-nneɣ akkagi Nadiya, i ɣ-d-yesteqsan ɣef useqsi-agi igerrzen mliḥ. Mazal tesɛa aseqsi nniḍen, Nadiya, tenna-k tesɛa tlata beqrar neɣ tlata tullas. Tlata tullas, tenna-k snat, neɣ aqrur yettẓalla amek ilaq lḥal, yedda deg ubrid, lameɛna tiḥdayin, snat teḥdayin, yiwet 20 sna, tayeḍ waqil 19, tenna-k yiwet tettẓalla tḥebbes, tayeḍ tettẓalla, tin iḥebbsen tenna-yas ayɣer akka, tenna-yas ha-t-a ad yi-d-yehdu Rebbi. Neṣṣaḥ, tura tamsalt, rẓa aqerruy-iw yis-sen, neṣṣaḥ, tura taẓallit-agi, ɣef i d-yenna Rebbi mi d-ihder ɣef taẓallit, yenna-d, yeɛni, dɛu lehl-inek ila ṣṣalat, wasṭabir ɛlayha. Ṣṣber fell-as. Wasṭabir. Donc, ṣṣabir-agi, ama d-yenna kter n ṣṣber. Ilaq-as kter n ṣṣber. Fi axaṭer taẓallit mačči am Remḍan. Remḍan yettas-d yiwen ubrid deg useggas, ad t-yuẓum yiwen, yekfa, iɛedda, iruḥ. Walakin taẓallit xemsa iberdan deg wass. Walakin xemsa iberdan deg wass. Mačči même pas une fois. Xemsa iberdan, xemsa lewqat. Ɣef wannect-agi tettiwɛer cwiya. Ilaq ad nẓer annect-agi. Ɣef wannect-agi ilaq ara ad tefcel, ilaq ad s-tini, ad tẓallemt taẓallit, yeɛni, uɣal ar ɣur-s, daymen yiwen, billati hiya aḥsan, s leɛqel. S leɛqel, merra merra ad tent-id-tawi, tẓer ukud 6, tikkelt tezmer tẓer ukud 6. Yeɛni nettat ad tẓer ccɣel d limam, nutni si deffir n 6, i wakken yeɛni ad teswalef daɣen, ad d-tuɣal ar tẓallit. Ama akkagi ttahawun-agi yella. Illa ar irgazen, ar tlawin, ar arrac, ar tullas, ad yeẓẓal, mbeɛd ad yeḥbes cwiya, mbeɛd ad yuɣal. Wagi ttahawun ur yelha ara i ddin n ṣṣeḥ, ur yelha ara, xaṭer Rebbi sebḥanu ur yeẓra, ur neẓra melmi ad nemmet. Yezmer yiwen ad immet ma ur tt-iẓul ara, kada. Rebbi iḥder-aneɣ-d, yenna-d ur ilaq ara, yeɛni, ad testahawnem ɣef tẓallit, mi d-ihder ɣef, yeɛni, wid yettaǧǧan taẓallit, yenna-d: ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Yeɛni, ihder-d ɣef igad-agi, yeɛni, yettaǧǧan akka. Nekkni daymen taẓallit, surtout taẓallit, ilaq ara yiwen, yeɛni, ad ifcel, daymen ad s-iqqar, ilaq ad tuẓallem, uɣalem-d kada, بالتي هي أحسن, ad sen-isḥemmel daymen taẓallit belli d lḥaǧa yelhan, u ncallah ad idɛu Rebbi sebḥanu, aṭas, aṭas, d Rebbi i d-yettehdan lɛibad-ines, amek i d-neqqar daymen: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Tagi lqaɛida. Fatiḥa, siwel, neɣ aseqsi n weltma-tneɣ Fatiḥa, tekk-d sin iseqsiyen ɣef lfeṭra n lɛid, Ccix Burbiya, nek taki d tin i izedɣen di tmurt n Fransa, nek lameɛna lfeṭra n lɛid tefka-tt daki di tmurt. Tura nehder-d ɣef lfeṭra-agi, aṭas iberdan, nenna-d lfeṭra, laṣel-ines ad tt-yefk yiwen anda i yuẓam, di tmurt-is. Anda i yuẓam, akka d ulama yesɛa lɛalaqa deg umkan. Aql-ik di Lezzayer, tettuẓumeḍ dagi, ad tt-tefkeḍ da. Aql-ik di Kanada, ad tt-tefkeḍ dinna. Twalaḍ imeɣban yellan dinna, i tessneḍ, ad tt-tefkeḍ. Aql-ik di Fransa, ad tt-tefkeḍ dinna. Tura ma yella ssebba f ayɣer t-id-tewwi yiwen dagi, yeǧuz, a lɛulama, ma yella ssen kra d lmasakin, d lfuqara, d imeɣban, s lxuṣuṣ d la famille-ines, twalef tettak-itt dagi, tettak-itt, maɛlic i d-nnan lɛulama. Walakin laṣel-ines, ad tt-tefkeḍ anda i tuẓameḍ. Est-ce que tura tewweḍ? Tewweḍ, nɛam, tewweḍ. Tefka-tt, yeɛni, tessufeɣ-itt i imeɣban, ncallah tewweḍ, ulac deg-s aɣilif, walakin laṣel-ines, de préférence, amek i d-nnan imusnawen, ad tt-tefkeḍ anda i tuẓameḍ. Aseqsi wis sin, weltma-tneɣ Fatiḥa Ccix Burbiya, tefka-d aseqsi ɣef adan n ṭhur, nek ki tettẓalla ɣef 21, nek lameɛna yawm lǧemɛa, neɣ taẓallit n ṭhur n yawm lǧemɛa, yettedden ɣef 1, 1:30, neɣ 1:30, nek ma yeǧuz yawm lǧemɛa ad tẓalla ɣef 21. Hiya taẓallit, hada huwa lqaɛida-ines acu-tt? Lqaɛida ma yekcem-d lweqt-ines. Lweqt n ṭhur qqaren-as zzawal. زوال الشمس من كبد السماء. Ma tebdu ad tmil, ad imil yiṭij seg yigenni, ad yili di tlemmast seg yigenni, ad yebdu ad yettmili, qqaren-as zzawal. Ma yebda kan zzawal, ikcem-d lweqt n ṭhur. Ɣef annect-agi, même di les calendriers, partout, même wagi n cwun dinna, ad tafeḍ daymen lweqt zzawal. Daymen tafeḍ lweqt zzawal, am tura lweqt zzawal uqbel 1. Uqbel 1, ikcem-d lweqt n ṭhur. Walakin lafḍal, a lɛulama, ad terǧuḍ ma yedden ccix. Wagi, de préférence, amek i d-nenna tura. Ad terǧuḍ ma yedden ccix, yeɛni ad terǧuḍ cwiya n lweqt après zzawal-agi. Idan, tagi ma yella yekcem-d lweqt, iǧuz ad teẓẓal, yeɛni, ula ma yella mazal, yeɛni, ur d-yeddin ara, xaṣṣatan lǧumuɛa, rǧan 5 dqayeq neɣ 10 dqayeq, teẓẓul-itt uqbel cwiya, 5 dqayeq, 10, maɛlic, yeɛni. Taẓallit-ines tṣeḥḥa, yeɛni. Aseqsi nniḍen n weltma-tneɣ, tenna-k, tefka-d tirgit a Ccix Burbiya, tenna-k amek ccɣel, tirga-nni iceɣben iɛeggalen n wexxam merra, tenna-k ttwalin di tirga axxam-nsen aqdim yerka, yeččur d iḍumman, tenna-k ma ilaq ad nsuffeɣ akka fell-as ṣṣadaqa neɣ amek nexdem. Tamsalt, yeɛni, tirga-agi, snat lumuṛ i bɣiɣ ad d-iniɣ. I tazwara daymen neqqar-itt-id ad tt-id-nɛawed. Tirga nekni ulac laḥkam ccerɛiyya s tirga. Yeɛni ur d-nessufuɣ ara ḥalal, ḥaram, lkefara, amek ara nexdem s tirga. Abadan. Tagi ttafqen lɛulama belli ma targuḍ, mačči lmeɛna-ines Rebbi yenna-ak-d xdem akka neɣ ur xeddem ara akka, neɣ ilaq wagi, neɣ ilaq ara, neɣ k-iḍru, neɣ ur k-iḍru ara. Xas akken ad yili d lḥaǧa yelhan, neɣ mačči d lḥaǧa yelhan, walakin min ḥayt laḥkam ccerɛiyya. Lmeɛna-ines ad txedmeḍ neɣ ur txeddmeḍ ara, ttafqen imusnawen belli nekni mačči d lanbiya. Ala lanbiya i yezmer Rebbi sebḥanu ad sen-d-yini di targit xdem akka, ur ilaq ad xedmen. Wagi yella ar lanbiya. Nekni mačči d lanbiya pour l'instant, ulac annect-ayi. Lamer wis sin bɣiɣ ad d-iniɣ belli targit kul yiwen amek ad tt-ifesser. Ad truḥeḍ ar yiwen ad k-tt-id-ifesser akka, ad truḥeḍ ar wayeḍ ad k-tt-id-ifesser akka, kul yiwen amek i s-yettak, yeɛni, lewhi-ines. U nekni daymen targit ilaq ad s-tefkeḍ un sens positif. Daymen. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni cciṭan yettas-d di targit i wakken ad k-yessexleɛ, i wakken ad k-d-yawi lḥaǧa n dir. Nekkni ur nettabaɛ ara ayen ad d-yawi cciṭan. Ɣef annect-agi, ma ifesser yiwen targit, daymen ilaq ad tt-ifesser amek lḥaǧa lɛali. Ḥaǧa igerrzen, ḥaǧa ur yessexlaɛen ara, et ainsi de suite. Axaṭer cciṭan daymen iḥemmel ad isseḥzen lmumen. Ṛebbi d-yennan akkagi, ليحزن الذين آمنوا. Mi d-ihder ɣef cciṭan, yenna-d ليحزن. Donc, nekkni targit-agi, mačči nekkni, yeɛni, i tt-ttaṭṭafen deg yiḍ, i wakken ad nergu akka, neɣ akkagi, tettas-d akkagi, idan ala Ṛebbi i yeẓran acu iḍerrun, ma yeṭṭes lɛebd. Ala Ṛebbi i yeẓran acu i s-iḍerrun i ṛṛuḥ-agi, keččmen-d aṭas n lumuṛ daxel-is. Donc, tagi, ma targuḍ anda i tzedɣeḍ. Axaṭer akka kan nekkini normal, axaṭer zedɣen acḥal ayagi dinna. C'est normal ad targuḍ keččini anda i d-tekkreḍ. Tekkreḍ deg yiwen uxxam, leɛmer ad tettuḍ axxam-nni. Ad targuḍ, yeɛni, daymen ad k-d-yettas, anda taxxamt-nni, kada, u wigad-agi akk izedɣen dinna, zedɣen déjà dinna. Donc, d lḥaǧa, yeɛni, ulac lḥaǧa fell-as annect-agi, c'est normal, yeɛni, am yeqqan tura, d axxam aqdim, d axxam iḥemmel yiwen, yettmil ar ɣur-s ṛṛuḥ, donc, mazal ṛṛuḥ-ines, lḥanan ar umkan-nni. Icudd ɣer umkan-nni. Icudd ɣer umkan-nni. Donc, ad twaliḍ di lmanam, hada ma kan, ncallah, ur tqelliqen ara, ulac ugli fell-as, ncallah. Ncallah. Wetma-tneɣ Zahra tefka-d aseqsi nniḍen nek ɣef lɛidda, yelli-s n gma-s, d tin yebran, meɛna di lɣerba. Nek amek ad texdem lɛidda, Ccix Burbiya, nek, nettat d tameṭṭut i ixeddmen. Naɛam. Nek acḥal i ilaqen, amek ad texdem, Ccix Burbiya? Tura, naɛam, lɛidda, meqqar lɛidda, yeɛni ula s teqbaylit, lɛidda akka s-qqaren awal, lɛidda. Lɛidda, tmeṭṭut ma yili tebra-d, lɛidda, nesɛa Ṛebbi yenna-d, والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Tameṭṭut i d-yettwabran, tesɛa ad teqqim, يتربصن ad teqqim, ur tettezwaǧ ara, tlata quru'in. Quru'in-agi acu? Tlata n lɛadda-ines ccehriya. Tlata. Yeɛni ad tili tezdig, mbeɛd ad tuɣal di lɛadda n ccher, mbeɛd ad tuɣal zeddiget, tlata iberdan akka. Tlata, yeɛni ad tili zeddiget. Tlata iberdan tɛeddi fell-as akka. Yeɛni environ tlata igguren. À peu près 3 mois. Ad teqqim ur tettezwaǧ ara. Tagi meqqar lɛidda. Tura tenna tameṭṭut-agi txeddem, ad teffeɣ. Lɛulama, iǧuz. Ad teffeɣ, ad truḥ ad texdem. Ma tettlusu ara tagi berra. Ccɣel n ḍarura. Tuɣal lɛulama d ḍarura, wa lɛulama ḍarura-yagi, iǧuz tameṭṭut ad teffeɣ min bab ḍarura. Truḥ ad d-taɣ, truḥ ad d-tawi lḥaǧa, truḥ ad d-tawi d lmakla, ma yella truḥ ad tdawi iman-is, ma yella truḥ ad tawi dderya-ines, yeɛni lɛadda ur temneɛ ara i wakken ad texdem tameṭṭut kra n lumuṛ anda obligé ad texdem, parce que ma yella ur teffiɣ ara ad texdem, ad tt-id-ssufɣen si lxedma, llant des conséquences. Yeɛni ad tuɣal di lḥaraǧ, ad tuɣal di kada. Idan tameṭṭut-agi ad truḥ ad teffeɣ, ulac fell-as ay ḥaǧa, ad truḥ, walakin amek i d-qqaren lɛulama, ad teqqim daymen ad d-tuɣal s axxam-is. Tameddit ad d-tuɣal, ad tekcem, ad tens deg uxxam-is. Akkagi ilaq ad texdem lɛadda-agi alamma tekfa, ncallah. Ncallah. Aseqsi nniḍen, ha d aneggaru, Ccix Burbiya, wetma-tneɣ Malika tefka-d sin iseqsiyen, amenzu d tirga. Nuɣal armi d tirga. Nuɣal armi d tirga, naɛam. Nek, targa ahat, yiwen yewweḍ leɛfu Rebbi, yefka-yas, yeqqar-as ilaq ad d-tefkeḍ tibɣast, neɣ ilaq ur ḥṣiɣ ara ma d-tessufeɣ tibɣast, tabɣist. Ahat tefriḍ ɣur-k aseqsi, Ccix Burbiya, ma aseqsi wis sin ɣef lfidya. Nek llan imdanen qqaren ulac neɣ ma kac menɛa neɣ ur tegzisti ara ɣer lfidya-agi ɣef win yemmuten. Naɛam. I tezwara nuɣal-d armi d targit. Atan tagi targit twala belli ad tefkeḍ ddheb-inek. Ihi ma ad tefkeḍ abruc dinna. Abruc, lmuhim, yeɛni lḥaǧa i temlek tameṭṭut. Ihi ma lukan ma tameṭṭut kul ma targu ad tefk cwiya ddheb-ines, cwiya lfeṭṭa-ines, ulac ad s-d-iqqimen. Ɣef annect-agi, lḥaqiqa, zwareɣ-d awal ɣef annect-agi, targit, ma yella twala tura yiwen tḥemmleḍ, neɣ d la famille, iwehha-k-id Rebbi wakken ad tṣeddqeḍ fell-as. Maɛlic, d-ini maɛlic. Ddem-d cwiya akkagi 100000, ṣeddeq-iten fell-as, ncallah Rebbi ad itqebbel s nniya, s lixlaṣ, ad yaweḍ ar ɣur-s lḥasana. Idan wagi rubbama yezmer Rebbi ad iwelleh akkagi cwiya i targit, lɛebd ar lḥaǧa ilhan. Wagi atan nenna-t-id zgelina. Yelha, maɛlic. Yeɛni, ad twaliḍ yiwen rubbama yesɛa lamana, ur tt-yerra ara, ad d-iwehhi Rebbi yiwen ar lamana-nni ad tt-yerr. Yezmer Rebbi annect-agi, axaṭer الرؤيا الصالحة للعبد الصالح. Rebbi iqqar deg yiwen lḥadit i Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yas lweḥy yekfa, nnubuwa tekfa, walakin teqqim-d الرؤيا الصالحة. Xaṭer iwakken ad d-nesegri awal, wagi d-hdireɣ fell-as deg yinna, t-id-hdireɣ tura. الرؤيا الصالحة للعبد الصالح. Rebbi lɛebd yelhan, yezmer ad s-d-iwehhi kra n lumuṛ, iwakken ad ten-yexdem, imma iman-is, imma i twacult-ines, imma widak i yessen. Akkagi, ncallah, tagi, ma yella twala belli ad tṣeddeq cwiya, ad tṣeddeq cwiya seg idrimen-is, ad tessufeɣ, u ad t-tenwi, ncallah, i wakken ad yawi laǧer, lḥasana, wagi kagi twala i yemmuten, twala-t i targit, ncallah. Wagi asteqsi amezwaru. Ncallah. Asteqsi wis sin ɣef lfidya, Ccix. Asteqsi wis sin, mačči lfidya, ur neqqar ara nekni lfidya. Qqaren-as lfidya kagi, walakin lfidya la. Lfidya yella anda i nhedder fell-as nekni, nhedder-d ɣef lfidya, ma yili lɛebd, matalan, ur yuẓam ara, ur yuẓam ara, matalan, ur yezmir ad yuẓam, yehlek, ad d-nini ad yefk lfidya.